Kuyabonakala ukuba ayizonkonde neenkondekazi kuphela ezihlala exhaleni lokuhlaselwa sisigulo sokufa icala i-stroke ngelasemzini nabantu abatsha basemngciphekweni wokuhlaselwa sesi sifo eligonqongqo likwindawo yesibini kweli ukuhlutha imiphefumlo yabantu. Masamkele ugqirha Mthembeni Michael Tebelele noncokola nathi eseGqeberha eMpuma Koloni. Gqirha Tebelele, siyakubulela ngexesha lakho. Baninzi osaziwayo noninzi lwabo abasazi ngobuso elizweni kweli nakwihlabathi ngokubanzi abaye bahlaselwe sisifo sokufa kwecala i-stroke. Tshanje imvumi yerep uDalezi uye walixhoba leli gonqonqo. Kuye kwenzeke ntoni emntwini xa esifa ehlaselwa sisifo sokufa icala? Mandibulela kakhulu ngenene, ndibulele ithuba kumzantsi wethu. Ngenene kwenyani ukuba baxhaphakile abantu abaye baficala ngenxa yesi sigulo kuthiwa si-stroke. Into edla ngobangela le nto kukuba kunqamke igazi eliya engqondweni umzuzwana. Loo nto inokwenziwa kukumincana komthambo okanye ukubhloka komthambo lo usa igazi apha engqondweni. Loo nto sithi ischemic stroke. That is kumincana umthambo okanye kubhloke umthambo lo usa igazi kwicala elithile lengqondo okanye kwipart ethile yengqondo. Okanye kukrazuke umthambo lo wophe apha engqondweni, le nto sithi hemorrhagic stroke. Zininzi ke izigulo okanye izinto sithi zii-risk factors okanye into ezibeka umntu emngciphekweni woba kwenzeke ezi zinto. Umzekelo, uba une-high, le nto sithi high blood pressure, umfutho ohamba kwegazi, then kunako into yoba ube semngciphekweni into yoba ube ne-stroke. Uba unesigulo seswekile, kunako into yoba ikubeke emngciphekweni loo nto leyo. And ikakhulu ke le nto yenziwa into yoba uzubona uba uzawuafektheka kanjani, kushiyana into yoba yeyiphi ipati yengqondo echaphazelekileyo. Uba eli cala lengqondo lasekunene lilo elithe lophelwa ngulo mthambo okanye kwanqamka igazi kweli cala lengqondo, kushiyana into yoba ichaphazelekile nalaa ndawo ibangela uba ukwazi uthetha, le nto sithi si-speech area. Then kunochaphazeleka nendlela othetha, uchaphazeleke nendlela into yoba ube kanti uyamva umntu but intetho ingaphumi, ingalo ibone uba ingathi ayikho, icala longalisebenzi nomlenze, ubone umlenze ingathi awukho, ube tyokololo. So i-pressure, that is high blood pressure, i-diabetes, that is iswekile, nokusebenzisa ezinto zenza igazi libe weak, into zekwenza igazi lingaklothi ngamachiza athile lawo. Xa ulitye kakhulu into ezinjenge-warfarin zinako ukwenza into yoba ubone sosophela engqondweni. Nazo into eziphambili ezinobangela uba umntu abe semngciphekweni wovelelwa si-stroke. Ikakhulu ke into ebangela uba ube ngathi ichaphazela abantu abatsha yindlela esiziphethe ngayo, le nto kuthiwa yi-lifestyle. Lifestyle, ukungazilolongi. Ufumanisa uba i-obesity, abantu baye betyeba, ngokutyeba ngoku umngcipheko uphakamile. So ukunyusa izinga lokuzilolonga, le nto sithi physical activity, inako loo nto leyo uphucula okanye unciphisa amathuba wento obungabi na-stroke. Into esizityayo, ii-habits, imikhuba okanye imikhwa, ukusela, ukutshaya, kubeka abantu abatsha emngciphekweni omkhulu wale nto kuthiwa ukufa icala. Then ke ngoku ikakhulu abantu baye bathande ukusola ukuthakathwa nobugqwirha, kuthi hayi welamile okanye uficala okanye unyathele into emdaka njalo njalo. Kanti medically ii-stroke zibangelwa kukuvaleka komthambo osa igazi engqondweni okanye ukukrazuka komthambo osa igazi engqondweni. So i-ischemic stroke okanye yi-hemorrhagic stroke, ukopha okanye ukublokeka komthambo. Nezigulo ke ziyamene namafutha, ezinto sithi zii-dyslipidemias. Umzekelo, ikholesterol yakho iphakamile, naleyo into inakukwenza la mafutha anqume xa ihamba apha emithambeni yegazi eliye engqondweni. Ingqondo ke once ingafumani igazi umzuzwana, then elo cala lengqondo loo ndawo yengqondo iyafa, then ichaphazele eli cala lilawulwa lelo cala lengqondo apha emzimbeni. Nantso into ebangela i-stroke, nantso into ebangela uba abantu abatsha babe semngciphekweni. Zi-lifestyle, yindlela esiqhuba ngayo ubomi kule mihla, nee-habits okanye imikhwa esigaxeleka kuyo. Doc, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Ndiyathemba nombukela ekhaya ucacisekile ngeyona ndlela. Masibaleke sibheke evenkileni.